16 March 2025, ngathor hili rāzangkahai kachivali Varewui sokhami tāshungmiranu kaji hāngngaiye. Zakmai kachithei kaji hi ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Chihansung Kapai, Pastor TBCC, ana atam khuimira, atam chi khuikāmiranu. Chāmeikap kaja atamne. Hallelujah. Chithāla, vaosei, hallelujah chi vaosei, akshida. Hallelujah kaji hi, "I'm here for you" kajina. Chieina nathumla, "I'm here for you too." Ya? Chieina ina hallelujah jiakha hallelujah kathumshida vaosei. One, two, three. Hallelujah! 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 Ningshilākhaire. Zimiksho hiwui vang ishi TBC Checkon na ngarānrālaga, ngarailaga, hiwui vang yaron ngalābingna mathāsek eina aja yanglaga hortarārik eina decoration sāhaida khalei hi ishi youth bingna kasāne. Akshida pāng kaphemihaosa youth bingwui vang. Ithumwui church li yaron ngalā khalei kaji hi kahorne. Aja hiyākha chotda aja hapta hili, ayarlila, alunglila, sārālaga ithumli ringphālāk eina rāpamkhui khangasak kaji hi ithum youth khaleiwui vangne, chieina ithum youth bingli ningshishihaira kaji hāngngai. Rāzanghai saikorali Jishu Khristana ringkhaluiya ngathor hiwui ringkaphā salām, kala Tangkhul Baptist Church Checkon wui Second Cultural Festival hiwui ringkaphā salām saikorali midalei. Aja ishina mayonda khalei Cultural Fest hi thāda lumlao sāda mayon nganaosei kaji maningmanei. Ithum kachungkhawui ningphaninli Cultural Festival hiya church li mamayonrānmanei. Hiya church wui ayarli longnao khangateina mayonki kajina da kaphaning lei. Kha maningmanei, Vareshi ithumbing hila ngashan nothāhaiya miyurva maningmanei. Vareshi sāhaoda ithumwui ngashanli sakta makhuimara machimana. Ithum Vareshine, Varena ithumli mikahaiya aman kasaka ngashan hi ithum manothāmara. Vareshi sāthuihaoda arui ithumva hiya ngashan maleiluimana machimana, shimānkahai maningnei. Chithāsi kaji ithum khamāng mayonthuihaora. Tangkhul miyurli Varena mikahai ngashan sari, achei arei, chānhān lāhān, atui alā preserve kasāli church bingwui role, ot ngarut kachungkha zanga da phaningkhuilaga, ishi church wui khararnaobingna achākum ngazeklaga hi khamayon phāra da phāshok kahai zimikshone. Chiwui vang eina ishi church wui khararnaobingna machuklaga chi sāhai program hi ithum kachungkhana ramli luira phanit, yarra kashak mungzangrar sālala, Imphal li pamsālala, ithum aruihon season luira mayon ngarok serda lei, kaphungliva kapai won, sahar won, mating eina wonda khalei atamnei. Chili phaningunglaga ithumbingla hiwui vibes hi khuilaga aja zimiksho mayonda khaleinei. Varena Tangkhul miyurli mikahai ngashan zatkhanā, chili celebrate sākhavai aja zimiksho ya ithumbingna "In celebration of being alive" kaji hina theme sālaga mayonda khaleina. Hiyākha khamathā zimiksho hiwui vang ishi church na machuklaga khipāli chānkaphā khuirāngasaksi khala da khamachuk atam tharan ithumwui leikashiva Kuirumla Philazan Shang Vashum ngalang kazār kayākha leisālala, aja ithumna hikathā phanit mayonra, nana kharā kasatsangmilu kaji atam tharan ringphālāk eina rākhami vang ningshi kachangkhat ko kaji hāngngai. Achon Philazan hi arui arui Tangkhul Shanao Long Imphal wui president sāda khaleinei. Khareli Ukhrulli theihairasai, mathālāk eina ot sāngarumsai. Vareli theilāk kahaiya shanao akhanei. Aja church lungli kala NGO li ot sālaga ithum hithāda otram khangatha hi kharewui eina zatrāshum ajala ringphāmeikap kaji zimiksho atam ithumli ngarum khangasak vang ningshinai. Achon Philazanwui agahara, Amei Victor Vashum, akshing ningkāmisai. Amei Victor Vashum, kala leido. Yes. Ningshinai, welcome sādalei, welcome sādalei. Naongalāva kharar Chiryam Vashum, please stand. Chiryam Vashum, yes. Chiryam Vashum hi class 5 li tamdalei. Chieina naongalāva kakhane Chonshim Vashum, class 3. Alright. Vana. Chieina Achon Philazanwui niece, Rinmila Shang, class 10. Okay. Kha aja zimikshopa family shimkhur katonga ithumli tāngarumda lei. Vareli ningshilāka nashi shimkhur ishi church li rākhangarum hi. Ithum saikorawui vang sokhami ngasāra ko kaji hi hāngngai. Aruiva church na leishiva chaksāda, achiwui matuimei sāmeida khalei, ithum leishiva John Plazanli, pāngrānao teowa sāmingai, chieina mangā shong kharā milu, ani ishi usher akhana, kamirin cho. Handshake in phone. So, ningshinaire, ningshishaire. Varena aja zimiksho ithum saikorali somida lumlāk kahaiya, manglārinli pheikar kakhuiya zimiksho atam ngasāranu kaji hānglaga, hili vāhaoga. Ningshihaire. Kazingramli khalei ithum saikora Avā, ringphāya ngathor, ringphā zimiksho khuirākhami asimshida, church na khamathā program, cultural service da, cultural festival da ungkhami service hi kayākha ringphā khala, ringphānāya, ningshināya Avā. Kala he Avā, program hili ngarumkhavaiva apam teiteitei eina, apam hili chihānrāda khalei saikorawui tungli nawui makhavāta sokhami mi avali tāshungmilu da Avāli seihā sāli. He Avā, arui program wui matingwui tungli kala thānmiwui tungli nawui leikashi manglāna yurmida matuisangmilu, kala thānmisangmilu da Avāli seihā sāli. Ngameida Avā, ithum nganāki kajiwui tunglila Proho nawui manglā china honmida nganākhuisangmilu. Langmeida Avā, aruirui program hili participate sākida saikorawui tungli, he Avā, nawui makhavāta yang pangshap ngarumsangmida mapung kaphā program sāmilu da narao eina seihā sāli. Ningshihaira Avā, program hili Avā nana rāphongmida, nana ngachangmilu da Avā, na rikkhami chingda narao eina ashangwui mathun sāda pohaida khalei saikorali lumshanda kakhuimilu. Amen. TBC checkon leikasā hi ishi MU wui vangla sokhami kahaka lāka. Ajava ishila family hi peida perform sāngai jina. Kha ishi masākhavai vang ishi masārarthu chiwui vang pheomira chi shitsangna. Chi mathun sāda ina, MU wui mathun sāda ina laa akha sāngai hi awo Ungchanna kasā, Tangkhul Ramyoram kaji laana. for lanli ungzangda khalei amount hi rupees 10,080, thing 18 hi ungzangda lei. Rāzangkahai saikorali Jishu Khristawui mingli ringkaphā Cultural Day wui salam miluishitda lei. Ithum Cultural Day hi machu shokmei khavai kala aja ithumwui theme In Celebration of Being Alive hili base sālaga ithum uiyali pamda khalei akashida wish sāngaroksa jo. Ningshinaire. Ithum program hi ringphālāk eina zatda leida shitsange. Kala ithumwui aja Cultural Day wui main events bing hila ithum hiwui thili singkā mathang mathang singkā maronra. Ina ajawui events bing hi kashikha highlight sāmige. Ithum Cultural Day wui events khare sāda gaharnaowui eina items leira. Kala kakhaneli Sunday School Department wui eina costume presentation leira. Kakathumali Women Society wui eina haola leira. Khamatili usher wui eina declamation. Kaphangāli chanyo wui eina haola fusion leira. Katharukli khararchan kahāng hi ithumwui church wui ngachaili Wungyaoyo Keishing ana ithumli khararchan hi hāngmira. Kashiniyali amu khayek hi Ashangtum Iliuna sāmira. Kachishatli musical piece hi ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Chihansung Kapai kala ishiwui choir master sāda khalei Ringphami Awungshi aniwui eina khangalā samphangra. Kachiko sāda chān ngareo hi Youth Society wui eina ithum khayeng samphangra. Tharāli laa semkapā hi khare sāda Sunday School Department Thongnganan Lungleng wui eina ithum khanganā samphangra. Kakhaneli Warlei Sarowui eina kala last sāda ithum haola hi choir wui eina ithum khanganā samphangra. Aja program hi ithum hithāda mathang mathang zatda khavai sāra. Ithum program hi ringphālāk eina ithum saikora ungkahai masāla kakup eina tangda katonga zangrumsa. Kala ina manothā kapaiya ningkashi tui akhamang hānghaoke. Hili leida khalei awon, akhamang thāda khalei awon, kala evergreen bing hi ishiwui church Women Secretary sāda khalei Achon Philangam Keishing, kala awui akhara Thangmeingam Keishing ithumli ningyāng tong, ningtonglāk eina ithumvang chikat khamina ya. Chieina achiwui vang ashimang apāng phemisa. Kala kachikathāna awon ningkachāng or lo ngai leikha, Achon Philangam hi church secretary li contact sāpaira, kala ali makathei zangsākha, ilila contact sāpaira. Laga kakhane sāda ishiwui church iwui choir pammida khalei hi TBC choir na pammida khaleina, ishiwui choir master Ringphami Awungshi, akshi nganingkāmilu cho. Awuivangla pāng phemisa. Kala ishiwui pianist Ringmikhan Zimik, awuivangla akshi pāng phemisa. Laga ishiwui hili media display sāmida khalei saikora ishiwui TBC media team na sāmida khaleina. Kala kachikathāna photo kapngai leikha program wui thili athumwui eina contact sālaga photo kapmipaira. Athumvangla akshi pāng phemisa cho. Lui zangdaosa, kazingkum urei, sampheiropbingla ngashungnir hairei. Phungrei phungra kachi ngui hukha ngatam, wonyu kapaya won leishiri ram. Ngashan yangda leishimeiya, ngashan yanglu khina chonlo. Ashon khamati chukshoklui hairei, pāngthar zangusei, ilongnao huvu. Rāngalong sangselu mahonna paosa, pheirei pāngthei khanga tam atam hai. Muinao maiwon ngashan yanglu, muimi apāng theikhami thai, ngashan yangda leishimeiya, ngashan yanglu khina chonlo. Lui zangdaosa, kazingkum urei, sampheiropbingla ngashungnir hairei. Phungrei phungra kachi ngui hukha ngatam, wonyu kapaya won leishiri ram. Ngashan yangda leishimeiya, ngashan yanglu khina chonlo. Ashon khamati chukshoklui hairei, pāngthar zangusei, ilongnao huvu. Rāngalong sangselu mahonna paosa, pheirei pāngthei khanga tam atam hai. Muinao maiwon ngashan yanglu, muimi apāng theikhami thai, ngashan yangda leishimeiya, ngashan yanglu khina chonlo. Lui zangdaosa, kazingkum urei, sampheiropbingla ngashungnir hairei. Phungrei phungra kachi ngui hukha ngatam, wonyu kapaya won leishiri ram. Ngashan yangda leishimeiya, ngashan yanglu khina chonlo. Ashon khamati chukshoklui hairei, pāngthar zangusei, ilongnao huvu. Rāngalong sangselu mahonna paosa, pheirei pāngthei khanga tam atam hai. Muinao maiwon ngashan yanglu, muimi apāng theikhami thai, ngashan yangda leishimeiya, ngashan yanglu khina chonlo. haosa, kazingkum urei, sampheiropbingla ngashungnir hairei. Phungrei phungrā kachi ngui hupkhangatam, wonyur kapai awon leishiriram. Ngashan yangda leishimeiya, ngashan yanglu khina chonlo. Ashon khamati chukshokli hairei, pāngthar zanglusei, ilongnao huvu. Rāngalong sangselu mahonna paosa, pheirei pāngthei khangatam atam hai. Muinao maiwon ngashan yanglu, muimi apāng theikhami thai, ngashan yangda leishimeiya, ngashan yanglu khina chonlo. Luizangdaosa, kazingkum urei, sampheiropbingla ngashungnir hairei. Phungrei phungrā kachi ngui hupkhangatam, wonyur kapai awon leishiriram. Ngashan yangda leishimeiya, ngashan yanglu khina chonlo. Laa mashing 119, tuichā 100 apā 5 eina thuida 112 eina tangda. Nawui tui ipheiwui thaomeina, iwui shongfawui kahorna, nawui khamashung shiyanbing mayonkhavai, ina khangashit sāda chi mayāhaira. I khanangnāhaira, O Proho, nawui tuiwui athishurda ili ringngasakmilu. O Proho, iwui masot kachikat khuimilu, kala nawui shiyanbing tamchitheimilu. Iwui mirin ipāngli haichinga, kha ina nawui ain mamalailākmana. Makaphā makhayāna ili khalen sanga, kha nawui kakasowui eina ina mayamlākmana. Nawui ningkhami mashimānda iwui shimluina, ma, chi ining mathānkhavaina. Nawui shiyan khanao eina tangda mayonkhavai iningli haimilu. Ringphālāka, aja Cultural Sunday zimiksho hili iwui awo ina mayon kasā chi, chi akha khanimangna hāngra da, tarā khanganing sāna. Matailāk eina hili khararchan khangateitei kachungkha mavāmara kha, ina awo ibingna mayon kasā ithumwui phanit phanao hili teomeida kachungkha kha thālala, kungkhawui lungli makhamayon masākapai phanit phanao chi kateokha ithum nganāngarumpai sāsa kaji hi hāngngaina. khuwui kateoteo ngatei area lala, kateoteo ngatei kajina. Iram tuina ara, Kumhao Phanit kaji hi ithumna Ramtu da hoi. Ramtu Phanit hi aruihon, Ramtho Phanit dala sāda lei. Hi khamataiya kum haokaphokli, awo ayibingna khamataiya sāda khamayon akhana. Kumhao Phanit hili ara ithumna khamahonla mahonhaira, kala haolala sāda lei. Khamataiya athumna phanit hili khamahon theichat kasā kala saothaila khangareo, chikathāthā ayu kachungkha eina khangareo khangaila sāsai. Kumhao Phanit hi matailāk eina ithum zingkum akhawui lungli ithumna lui ot haophokki kaji hiwui khamataiya phanit akha kajiya, ameowali sokhami pokhuilaga ithum kum haophokra kajiwui khamataiya akha sāda athumna khamayon sāsai. Hili matailāk eina Kumhao Phanit hili athumna khamayon ayu kachungkha leira, kha chi katonga hāngakha hina da tanghaora. Chivang eina chili matailāk eina kum zangra kaji atam tharanli, akhama hi rama phāhaora kaji atam tharanli, athum hangubing, khupupa, kharakpa, kharakpa hina vaosanglaga, akhama hi ithumwui ram maphāki kaji atam chi rāhaira. Chieina kayāng kharaili ramnao saikora kazat kakā, kaso kazang masāmialu kaji hi chisāra. Kala chi athumna ram maphālaga hāngkhaung atam tharanli khipākhali mangarokpaimana, masamphangpaimana kaji hi ada khararchan sākhangarokna hi. Chieina hili athumna ameowali aphulaga hāngkhaung atam tharanli athumwui khamachut chi khikhala jiakha athumna vānaowui akhon hi machutsai. Chili iram tuili, sachi da kateoteo group zatkasā khalei. Chipa chiwui akhon sāhaiakha kum hi lungshilao kala ringkaphā kum ngasāra da athumna machuta. Kala iram tui eina, kangkong da hānga, Tangkhul tuili khi hāngla matheimana. Awui akhon china kong kong, kong kong da khong jina chi. Chi kakhongwui akhon sākhalaoda, ajakum iramva hai unglākra kaji hi athumna machuta. Khiwuivang khala chi awo ayibingva makai kasā hili athumna thing mathālāk eina saosangngailaga, makai zangki kaji atam tharanlila thing chi saoshokta, thing kasaowui akhon chi, chi makaili machungda, chithāda khuishok khuizang sāra kaji khamachut akha sāsai. Chili langmeida ara, ya, akui kachi akha leiva na. Chipa chi rākhonghaiakha, chiwui akhon sāhaiakha, chiya ajakum aro khamara, kala khon kazā rai, kala, mirai, sārai hi rāra da athumna chithāda machutsai ji. Phanit hi athumna ringphālāk kashunglāk eina mayonda, luiwa thingphung haophokhaira kaji eina, ara aja ithumna mayonda khalei theimachi, mamachi, tākhavai pa hi, hipa hi rāhaora. Hili iram tui einava Sangkha da hoi, Sangkha phanit da hoi. Kha arui ithumna Luira phanit da zatdalei. Luira phanit hili khi sākhala jiakha, awunga shina, chili kachungkha leikhuiya, chiwui chiwui da zangkha matailāk eina, awunga china athei shirai ayu peida lui chili mavāyaosangmirang kahai thangda, khipākha mamachi theimachi matāpaimana. Kachikathāna theimachi mamachi tāsākha, kum hi mamahaimara, kum kakang kum ngasāra. Iram tui eina jiakha rampon nganina mai kaji kasāna ji. Rampon ngani mai kaji kasāna. Chieina chithāhaokida athumna ngasharlāk eina awunga china theimachi mamachi tākhami chi katongana chi ning ngasharlāk eina atam chi ngarailaga, aja kathā tāmikahaiwui thili, akhama kathā yarui katonga china rik sāda, chithāda theimachi mamachi vākhayong sāsai. Hili thingkhang kukhaiwui thili theimachi mamachi matāranglakha, mai kashimi sāda, kong khavā, sai kaphā, sā kaphā, sā khareng, hikathāla sāsai. Khiwuivang khala chi theimachi mamachi yaoda leilakha, zākhavai mangkhavai ngarān kasā atamla chithāda khuila sāsai kaji hi ithumna teokha thuikatheili hithāda samphangda lei. Hi matailāk haina chiwuili, ithumna Luimao Phanit chi, Luimao Phanit hi arui khamayonna matheimana. Kala hilāka kajila matheimana kha awo hi atamli, mai Manai Phanit, Manai Phanit kaji hiya ithumna shim lui vāsanghaida, ara chu rāra kaji atam changli, ithumwui shing kasā, shiching kasā, saikhai ngahā saikora hi, ara kachik khuilaga, kohing chang makakhavai, ara chi, ngalailei, Tangkhul tuina, Meitei tuina kohi makakhavai, chang. Chi sāthao kathā, neo kachā kachālaga, mathālāk eina apam akhali kachiplaga hai. Hiwui phanit hi rākahaiwui thiliva, lui khamao phanit, Luimao chi, chi rāda chu vāhaora, kajina chi. Chu vāhailaga ara, Luimao kuphaira, lui song kuphaira kaji eina, ara athumna Mangkhat Phanit, chi ot kupserhaida, chiwui vang eina ringkaphāwui phanit sāda, chānsang hāngsang kala sā taithailaga chithāda lumlonglāk eina mayonsai da hānga. Ara Tharao Phanit kaji hi, ara Mahat Phanit. Hithāda arui ithumli khamayon matheimana. Kha atam chitharanliva, luiwui eina mathei kharar mā chi hatkhuilaga, kamyaoli ungphura. Kamyaoli ungphulaga chiwui mā chi akhama manuikhuilaga, ithumna shungli rumlaga, chi shingkhu saikora, chithangma ngarumda, khai sā, kung hi haokaphok mā zāphokki kajina jihaokida, saikaphā chi, mangkaphā chi hānglaga, chili ava china hāngra. Achiwui mā hi, achikum mā hi mazāphākhala da hāngra chi. Da chili zāphālākra, kha thālala zāphāi da mahāngpaimana. Khaiya da ngahānkāsāra. Khaiya, khaiya da ngahānkāsāra. Chiwui kakhalatpava zāphāya jiakha, thaklāk eina kuphaowa mā mazārāmana. Kha khaiya jiakha, kasāngkha zārāya da, chithāda sāsai. Ara, mā mihaokida ara, chungli kachiksangra. Chieina chungli kachiksangki kaji sāhaokida ara athumna chung kachāng, chung khanang, chung kaphut da, Chungphu Phanit da mayonlaga. Chungphu Phanit kaji hi ara apreiva chimangna chung chili zangki kajina. Ana chung zangda leilakha khipākha maleipaimana. Kha amang zangra. Ana zanglaga kamyaoli mathālāk eina pora. Kachiksangkida khalei mā hi akuya kaina masaikhavai, masāshimānkhavai, kala sānglāk eina zārākhavai da ana sāmathāra. Kala chili ithumwui ngalung, ithumnala thuithei. Ngalung hi himpik eina kachiknakta, nanpat eina leiya. Chikathā chi ngalei hamnao akhali sangha pamchālāk eina haira. Chi khikhala jiakha māwui manglāna da hānga chang. Māwui manglā hi, māwui manglā hi mazatthaikhavai, ada leikhavai da chi pamchālāk eina hailaga chithāda sākahaiwui thili, ara Chungphu Khani khi mayonkahaiwui thili, chili athumna kathar mā chi phungsangne da hithāda khararchan samphange. Athang ishiwui speaker na kahāng akha lei, thisang kaji hi, iram tuili athikha da hānge. Thisang hi Hungphuna wungana kathi atam tharanli khuli vālaga, kachikathā mira khala matheimane, athumna kamyaona kahāng chiwui athishurda, mi chi tukkhuilaga kharing eina kasang. Ali vākachikan eina ngasoda akaphu kaji chi ngavai. Kha hi khu kachidana mayonser kajine, makhamayon masāpaimane. Ithumli khamayon khu katongana mayonda khalei paiva, mi kasangpa maningla sai taithālaga, ara kathipa hili khangapa. Thina ara athikha kaji, iram tui eina athikha kaji thisang phanit hi mamayonrang kahai tangdava kathi manglā chi, chithāda leishon kajine chi. Chieina hina khanaowa sāda kung hiwui akuplang kala mahaophokranglakha hiwui lungli thisang phanit hi kasāne. Thisang phanitpa hiva January li sāse, thakmeida kasaise machipaimane. Kung thar haophokki kaji kala akupki kaji hiwui ngachaili hi kasāne kaji hi teomeida hi ina thāda hānglaga, hina khangachang sāhaoga, ningshilāka. Hiwui title na Ululation jiya, ULULATION, Ululation. Hina chi kathā hāngda jina, ithumwui emotionally kala desperate sālāk eina thangkao sāya, chi hāngsāna, kala ithumwui hi, kala hāngda phāda lei, chi lei kha, matailāk chida, point of life, ithumwui hi, sāshimānhai, thāda tamanghaida, miphā marāli thāda chithāwui point of life na. Kali thāda mi hi, chotchānghaoda Vareli thāda thangkao sāya sāna. Kali hi picture li, message sāna mi khangaila. Ithumli hi kayākha chotchānghaila, kala ithum cross kayākha chotchānghaila, mā, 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 kala Vareli ithumli chotchānghaila, awui mashao, kala chotchānghaila, ithumli hi chotchānghaila, Vareli seihā sāda, Vareli ithumli chotchānghaila, Vareli ithumli chotchānghaila, just only one prayer, hi hāngda, thao ni shao. Iwui thesis hina Tangkhul Naga folk music and its relevance for Christian ministry in churches. Da kapiwo. Chiwui vang eina, ina thesis li ngasunlaga, O Iram Kaphung da laa kapi. Chi musical piece eina khongra, fusion na, folk, ithumwui haola chaola maningmana, kha fusion na, thāda hunakha nganāngarumkhavai sāsa. khipāna masuishapmi jida. Ina akui hong jiva da jiva kala ina force na. Kala iwui aming apam chili ngayovāra. Zangrāda khalei hi ramwui thangmeilāk kahai, kala katongkhana khayāshilāk kahai ramwui awungana. Kala, ithumnaona aja khuiungki kaji, hi zangkaba, machiko tachiko, Cho, athana, ram awunga mangāli, yangkashibing akui, khuiungmirai kho, mai kayāramli khuiungmirai kho. Phālāk haira ithumnao. Aja nana, hithāda ramwui mai khayā. Kala hithāda ramli nana hangchiko tachiko, hi zang nana khuiungkahai vang, ramwui mai khayā khuirā vang, ram katongana nali mashat khalei ya. Kala aja ina hāngpaiva, nana akui hi katāntālaga, kala nana nawui miwui manglā khuida leisālei, nali chingri kahai samphangla ithumnao. Chingri kahai. Chingri kahai awunga. Chingri kahai chingri kahai samphangla. Khangazanbing, kala khangachee vangda. Kha i kathā yākhuka, yāshoi kathā vangda. Mi sākathat, ashee katā, kala khuikhararna. Iwui khararna mi kachida. Kha nanaoda sāramli, nana rarsang kahai kha, kala nana ngazansang kahai kha, nana sāla shungla, ithumnao. Iwui naoli nana tamira. Kala iwui apam iwui nao tamira. Phālāk haira. Nawui naoli nana tamira, nawui apam nana tamira. Kala nawui nao ngazansang kahai kha, nawui nao theina ngazansang kahai kha, nana zatla shungla, ithumnao. Awungali hānglu. Zatvāra. Iwui khararna awunga hina haira kahai, iwui kashungla. Shina kapai tingna, hai. Awui naothotli, naothotli, naothotli. Ashee kala, akui ra kali vāra. Hai. Ithumnaowui vang, ramnao saikorana, awui khayākashi, i khangayi. Ithumnaowui kaping ramnao katongana ngasomiya, kha ithumnaowui apreiva eina anaomayara ringphālākthu. The Last Headhunter haibane. The Last Headhunter haibane. Kha khangachei rāhaowa, zatmai makathei, raikhai makasing, kha lairik akha singda, raimiwui ngaleili Varewui otram khangatha pao kazata mi akha rāzanga. Ina naramli kharā hi, rai sākhavai kala mi sāthatkhavai kharā maningla, kha leishi kala chikhavai khuikharāna. Yanglu, nathumwui vang ina paokaphā khuiphungda lei. Nawui leikateonao hina, kachi pangshap tamili nathumli, hāngna. Pangshap khalei kaji hi, rai kasā kala mikui kharar, mi sākathatla maningmana. Kha kankhamina, pheomi zimi kathei khaleili pangshap hoya. Yanglu, Jishu Khristawui naomayara Proholi krush tungli sāthatkahaibinglila pheomishapa, chili pangshap kahona. Phaira, aja nali chihaora, kharam hiwui eina thuihao. Kala. Kala. Cho, isha aja, ichi vāsā malera. Ayong chi vāsā. Ayong chi vāsā, ayong chi vāsā. Vā chi vāsā, vā, vā lo. Cho. Khai. Yo, abu. Gunao, narāda khala. Hāngcho. Hāngcho, gunao. Abu, ina yangkashi tarākha sāthaira. Mipun ina tarākha rāmhaira. Kha, aya, iwui mali, mai hok ni ya khala. Kala, ina ali kashak chi rā. Abu, mai kashi, mai hok sāva kai. Kala i pangshap mashokthuwa. Ali ina masāthatmei chi haowa. Kala chi i. Phai, chānā. Nana zaikahai singlaga, mi chiyākha sāthathailaga, achiwui vang eina, nana ali masāthatmada ngaola, no. Aola, nana ngaola jine. Iwui mangāli yangkashi rākahibing, ili katheibing yāngsera. Kala aya ivāshina ili katheida, ili kanmilu dala mahāng, ili lushantmilu dala mahāng. Kha ili awui pangshap lākkahai shurikahai amik chili ili yanglaga, iwui pangshap mashokluwa, kala ali kachuhaowa. Phai, kha ithumnao nana mi chiyākha sāthathailala, awui tuiphur akhali mang china, nali kazei khaili zatmihaowa maide, zatmihaowa. Ha, zatmihaowa. Awui atui china iwui pangshap mashokluwa. Kala awui, ana kaputi tui chi mashung sākha, kala mashung sāsākha, ithumna ameowui lam phungda khalei awui, hi kashirala. Hala haira. Chungnao. Ina chālaga nali mahāngla. Na chingri kahai samphangla, nana mi sāthatda khalei, khuilen da khalei da. Kha na achi thāda, mathuk kakhui, kala nana thāda, chingri kahai makhalei ni. Shura sāra cho. Unglo, unglo. Cho. Samphangmi namsei. Cho, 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 cho. Ithumnao rai kachungkha yuihaira, kha awui wuklung chingri kahai samphangda leila. Tangkhamang ngayā chili ithumnao, apreiva mangna ithumnaowui chingri kahai makhalei theida khararchan sākhavai ngalemli vāda hānga. Yo, ishāwo. Khikha hāngngai leila? Ma, nashāva, aja va chān akha sāsa cho. Khi chān khala hānglu, nashāwo, khi chān sāsa cho. Nashāva, ikhui kharar kharar kasāngda vākhala. Yo, nashāwo, khi thuila. Ina ikhui chukmeida rang. Ili chukmeida sāda laga ili kha. Ai, ili chida nashāwo. Nashāva, nawui amang pangshap leilāka, kha nawui wuklung chi khuikahai maleimana. Hi maningla apong khangatei leisākha kathāra. Nashāwo. Ina mi sākhangaiko, akhui khangaiko. Ili kashak leira. Kha ava, namu khikha mani. Na chingri kahai samphangra. Ya, inaomayara. Nashāva khuisālāk haira ko. Tungnaona ashimang kahai, awui raikhai chi yangda kasuira maleili chihotā haora. Shaphaira, ashi katāla chothaira. Kala khanuishida i shaphaira. Nashāwo, ara i chingri kahai mi sā. Nashāva, mangacheealu, khangachee atam rārāsāra. Cho, thaira, ashi cho, thaira, sākho sākho cho. Cho, chithāsā. Rālu inaomayara. Awunga missionary apreiva kala naomayarawui tui china, tungnaowui wuklung chingri mangasāmpaithu. Chieina tungnao missionary li phāphok haowa. Kha ina nathumli kahāng, nathumwui yangkashili leishilu, kala rekakharebingli pungwui vang seihā sāmilu. Yo, khamina. Hānglu, khi hāngkhangai. Nali khararchan sāpaira hāngshi. Sāpaiya, hāngkhangai. Khamina, i kathā miwui vangla Varewui program chida pammi sāla. Sāshimei thuikaja, aimi, kala malung mararmeikap kaja miwui wuklung chorkhai ngasak ngasakla, Varivarana iwui vang eina nawui saruk mazangkida, Jishu Khristana okathuili rāi, ithum saikorawui vang. Khanao ili hāngmilu, ina khi sākha, iwui samphangla. Jishu Khristali shitsangda kala hamsanglu. Chithākha nawui mirin mithar onmihaolu. Jishu Khrista chili ina kali samphangra, kala ali ina kaja kathāda shitsangpaira, ina. Ili shitsangpai, lairik hina sākhina. Hi ina nali khamina. Ya, khamina. Ningshilāk haira cho. Ya, aja ina male. Ina yongchao. Ina kapyo. Khare kharar thotli, zeikhai singlaga ashee tākhangasak, chili khayākakā otsaknala sāsai. Kha raipamli chingri kahai maleisāmana. Athut kakhui chili raikhami mazangsāmana. Thangkha chingri kahai kahor imayur ngaleili rāshunga. Rai sālaga ngararkakhui kahor maningmana. Kha aman makhuila, leikashi kharingawui kahor sāsai. Tungnao hi ashee khalonga, raipamli khangarar mangasāluila, shitkasangwui rai khangararra, yarkhokra ngasāhaira, sāthat khangarong china pangshapna, khuiyuina chini chiya, Jishu Khristawui raimi kachungkha khanrāhaira sāra. Kha Jishu Khristana leikashi eina okathui hi yuikhui. Imayur kali haophok khala kaji, thotrinchān malaihaosa kajimana. Kha ashee katāwui mirin eina seihā kasāwui mirin ngacheikhuisa. Khuiyui khalan chi raipamli maleimana, kha wuklungli lei. Khuirāmiya okathui kahor. Miyur kachara rāra Tangkhul ngaleili. Marānmihaisai Hunphunwoli Varena. Mangapat Varewui tuirasut ungshungda. Manglāwui paopho chihorai Pettigrewli. Mashaomihaira manglārin kala wortam. Mirinli khina chonra Vare themsakli. Matamngasaksa Vareshimli Tangkhul shanao. Mazangngasak Vareshimli Tangkhul shanao. Machukta sheryo ayi Alice wui ningli. Mirinli khavāt leihao, shanao makazang, maphāthu angawar makhalei mirin hi. Mathāmei phāmei shanaona khangareng hi. Machonphoka ayi Alice Tangkhul shanaoli. Machukphokta ayi Tharana wonthomi. Mathei kasā theingasakhaira wortam chi. Mashā kasā shāngasakhaira paokaphā. Mapung kaphā mirinli karkāngasakhaira. Masotmisa Tangkhul shanao Vareli. Mangasām Tangkhul shanao awor katam. Mangā kakhui otsak ayi Alice Vareshim. Matheihaira yaosang kahai kharsho uda. Min uda hatkakhui samphang aja thotna. Mapihaisa, maringmeida mathingmeisa. Ming mayānmeiranu Tangkhul shanao. Kapime Kuiru Honpam Raleng, ningshinaire. somihaida phasāli yangpangshap ashee kharar ngarumsangzatlu, manglāli mataikhameiya sokhami ngasāngasakmilu, saikora hi ngatangkhamiya anaomayara Jishu Khristawui mangāli, Jishu Khristawui mingda Vareli kone, ngarumsangda khuimilu. Amen.